Ami bege bei bei. Bhante oye ma bap pele itto hudum sari. Apod bipod ele ami thebong sasi guri. Bono Bhante huye amare bei bei bili janibar. Ami bekkun sodor bei dok siyan monot babibar. Je jedukken guri pare bol diyedi guribong. Ama beiyor bipod ele sok hadinei no thebong. Sok mili sebong tare ami ada atte guri. Buddho Bono Bhanter sasonot jene dole tigi pari. Juni ami ek joda tele paribong sale suge tei. Nirban pot duri Buddho sasonot jinghani dole hade jei. Je je jagat thedong sat babibong ek somare agi. Songho juni ek joda tele sugai huyon Buddho dagi. Ami ek joda thei paribong khoma moitri doya thele. Bekkun ami bei bei bili unjur monot ragele. Jara amattun boyojondi dangor bhante agon, tarare sroddha somman guribong ami jara sigon. Amattun jara boyoje sigon agon bhikkhu guro bei. Sebong tarare khoma doyaloi borjonune bekkune. Sroddha somman khoma doyaloi bekkune thebar sebong. Ekka ukko duj bulani monot gade no ragebong. Ejanye guri thebong ami dole sasi gurinei. Ama beiyor bipod ele lobong hulot tulinei. Sahoj dibong tare ami apod bipodot purile. Buddhi dibong rokkha pebar hon hon haman gurile. Je hamandoi rokkha oi sahoj eje monanot, sei sahojchan dibong ami ek joda thei jibonot. Sadhu, sadhu, sadhu.